Amalawi mwatizunza mokwanira, dziko mwalephera kuyendetsa malonjezo onse amene munapereka. Amalawi mwatizunza mokwanira, dziko mwalephera kuyendetsa malonjezo onse amene munaperekaja mwakanika kukwaniritsa bwana. Amalawi akuzunzika usana ndi usiku, miyezi isanu ndi umodzi tsopano chiyambireni vuto la kusowa kwa mafuta kuyambira mwezi wa August, September, October, November, December mpaka na kufikira pano January. Bwana mwalephera kukonzanso vutoli, tikakamba zakatunda kukwera tsiku ndi tsiku, chimanga kusowa, anthu kufa ndi njala. Amalawi tikuona tsopano kuti zinthu zikukwera m'magolosale tsiku ndi tsiku. Dziwani kuti zonsezi zapangitsidwa ndi atsogoleri amene alipo pakali pano, omwenso asowetsa mafuta mdziko muno. Katangale akukwera, ndalama zonse kuthyolera m'matumbo mwawo. Kuti siya Amalawi tikulira, yakwana nthawi yonena kuti musiye dzikoli lipite m'manja mwa anthu oyenerera. Bwana zakukanikani, Amalawi tikulira. Amalawi mwatizunza mokwanira, dziko mwalephera kuyendetsa malonjezo onse amene munaperekaja mwakanika kukwaniritsa bwana. Amalawi akuzunzika usana ndi usiku, miyezi isanu ndi umodzi tsopano chiyambireni vuto la kusowa kwa mafuta kuyambira mwezi wa August, September, October, November, December mpaka na kufikira pano January. Bwana mwalephera kukonzanso vutoli, tikakamba zakatunda kukwera tsiku ndi tsiku, chimanga kusowa, anthu kufa ndi njala. Amalawi tikuona tsopano kuti zinthu zikukwera m'magolosale tsiku ndi tsiku. Dziwani kuti zonsezi zapangitsidwa ndi atsogoleri amene alipo pakali pano, omwenso asowetsa mafuta mdziko muno. Katangale akukwera, ndalama zonse kuthyolera m'matumbo mwawo. Kuti siya Amalawi tikulira, yakwana nthawi yonena kuti musiye dzikoli lipite m'manja mwa anthu oyenerera. Bwana zakukanikani, Amalawi tikulira.
Amalawi mwatizunza mokwanira, dziko mwalephera kuyendetsa, malonjezo onse amene munaperekaja mwakanika kukwaniritsa bwana. Amalawi akuzunzika usana ndi usiku, miyezi isanu ndi umodzi tsopano chiyambireni vuto la kusowa kwa mafuta kuyambira mwezi wa August, September, Oktoba, Novemba, Disemba mpaka na kufikira pano Januwale. Bwana mwalephera kukonzanso vutoli, tikakamba zakatunda kukwera tsiku ndi tsiku, chimanga kusowa, anthu kufa ndi njala. Amalawi tikuona tsopano kuti zinthu zikukwera m'magolosale tsiku ndi tsiku. Dziwani kuti zonsezi zapangitsidwa ndi atsogoleri amene alipo pakati pano, omwenso asowetsa mafuta mdziko muno. Katangale akukwera, ndalama zonse kuthyolera m'matumbo mwawo. Kuti siye Amalawi tikulira, yakwana nthawi yonena kuti musiye dzikoli lipite m'manja mwa anthu oyenerera. Bwana zakukanikani, Amalawi tikulira. Amalawi mwatizunza mokwanira, dziko mwalephera kuyendetsa, malonjezo onse amene munaperekaja mwakanika kukwaniritsa bwana. Amalawi akuzunzika usana ndi usiku, miyezi isanu ndi umodzi tsopano chiyambireni vuto la kusowa kwa mafuta kuyambira mwezi wa August, September, Oktoba, Novemba, Disemba mpaka na kufikira pano Januwale. Bwana mwalephera kukonzanso vutoli, tikakamba zakatunda kukwera tsiku ndi tsiku, chimanga kusowa, anthu kufa ndi njala. Amalawi tikuona tsopano kuti zinthu zikukwera m'magolosale tsiku ndi tsiku. Dziwani kuti zonsezi zapangitsidwa ndi atsogoleri amene alipo pakati pano, omwenso asowetsa mafuta mdziko muno. Katangale akukwera, ndalama zonse kuthyolera m'matumbo mwawo. Kuti siye Amalawi tikulira, yakwana nthawi yonena kuti musiye dzikoli lipite m'manja mwa anthu oyenerera. Bwana zakukanikani, Amalawi tikulira.
mwatizunza mokwanira, dziko mwalephera kuyendetsa, malonjezo onse amene munaperekaja mwakanika kukwaniritsa bwana. Amalawi akuzunzika usana ndi usiku. Miyezi 6 tsopano chiyambire ni vuto la kusowa kwa mafuta kuyambira mwezi wa August, September, Oktoba, Novemba, Disemba mpaka na kufikira pano January. Bwana mwalephera kwanzanso vutoli. Tikakamba zakatunda kukwera tsiku ndi tsiku, chimanga kusowa, anthu kufa ndi njala. Amalawi tikuona tsopano kuti zinthu zikukwera m'magolosale tsiku ndi tsiku. Dziwani kuti zonsezi zapangitsidwa ndi atsogoleri amene alipo pakati pano, omwenso asowetsa mafuta mdziko muno. Katangale akukwera, ndalama zonse kuthyolera m'matumbo mwawo. Kuti siya Amalawi tikulira, yakwana nthawi yonena kuti musiye dzikoli lipite m'manja mwa anthu oyenerera. Bwana zakukanikani, Amalawi tikulira. Amalawi mwatizunza mokwanira, dziko mwalephera kuyendetsa, malonjezo onse amene munaperekaja mwakanika kukwaniritsa bwana. Amalawi akuzunzika usana ndi usiku. Miyezi 6 tsopano chiyambire ni vuto la kusowa kwa mafuta kuyambira mwezi wa August, September, Oktoba, Novemba, Disemba mpaka na kufikira pano January. Bwana mwalephera kwanzanso vutoli. Tikakamba zakatunda kukwera tsiku ndi tsiku, chimanga kusowa, anthu kufa ndi njala. Amalawi tikuona tsopano kuti zinthu zikukwera m'magolosale tsiku ndi tsiku. Dziwani kuti zonsezi zapangitsidwa ndi atsogoleri amene alipo pakati pano, omwenso asowetsa mafuta mdziko muno. Katangale akukwera, ndalama zonse kuthyolera m'matumbo mwawo. Kuti siya Amalawi tikulira, yakwana nthawi yonena kuti musiye dzikoli lipite m'manja mwa anthu oyenerera. Bwana zakukanikani, Amalawi tikulira.